Valitsus pidas täna oma väljasõiduistungil Läänemaal Põgeri palvemajas. Kõigepealt suunduti puise ninale, kuhu hiljuti püstitati 75 aasta tagusele sündmusele mõeldes paadipõgenikele mälestuskivi. Siin 75 aastat tagasi, täpsemalt siis 22. septembril 1944, pidas viimase valitsuse istungi Otto Tiefi valitsus Otto Tiefi juhtimisel. Ja siit 25. septembril Otto Tief läks oma koju. Nii et meenutada siis seda sündmust ja 75 aasta möödumist Otto Tiefi valitsuse viimast istungist. Tee Haapsalust Parilani oli aga kaetud punaste teesärkide ja plakatitega, mis juhtisid tähelepanu sellele, et jalgsi või jalgrattaga on Haapsalu ja Jõõdra vahel liikujate elu kergliiklusteed ohtlik. Aktsiooni eestvedaja Ridala seltsi juhatuse liige Kairo Raudkats ootas läbi sõitvaid valitsuse liikmeid, kuid marsruut mängiti ümber. Seega kahjuks see teave valitsuse silma alla täna ei sattunud.